Urbolijabar.com, musim hujan tiba lagi. Bagi Anda yang memiliki kekebalan tubuh yang mudah untuk jatuh, tentu saja Anda rentan terhadap penyakit. Tentu saja, Anda yang memiliki jenis yang mudah sakit, benar-benar perlu mempertahankan kebal sehingga tidak mudah untuk jatuh. Bagi Anda yang menderita penyakit di musim hujan, Anda membutuhkan obat yang dapat menangani dengan cepat dan tidak larut. Penyakit yang mudah bertengger di musim hujan tidak lain adalah flu dan batuk. Flu dan batuk jika tidak dirawat dengan cepat akan menyeret dan sulit ditangani. Ayo, cari tahu obat dingin dan batuk yang tepat menanganinya, sehingga penyakit Anda tidak terlalu lama. Ini adalah 5 rekomendasi. 1. Flucadex. Tablet Flucadex 10 mengandung zat aktif paracetamol, guaifenesin, fenilpropanolamine HCl, chlorpheniramine maleat, dan dextromethorphan HBr. Obat ini digunakan untuk mengobati gejala influenza seperti demam, sakit kepala, bersin dan tersumbat hidung disertai dengan batuk. Obat ini menyebabkan kantuk. Anda tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor dan menjalankan mesin saat minum obat ini. 2. Tera F. Tera F 10 tablet mengandung zat aktif paracetamol, guaifenesin, fenilpropanolamine HCl, dan chlorpheniramine maleat. Obat ini digunakan untuk mengobati gejala influenza seperti demam, sakit kepala, bersin dan tersumbat hidung disertai dengan batuk. Obat ini menyebabkan kantuk. Yang terbaik adalah tidak mengendarai kendaraan bermotor dan menjalankan mesin saat minum obat ini. Baca juga, BPOM RI mengumumkan 133 obat sirup batuk tanpa memicu bahan ginjal yang aman digunakan sesuai dengan aturan penggunaan. 3. Intunal F. Tablet F-Inunal adalah obat yang mengandung paracetamol yang bekerja dengan menurunkan demam dan penghilang rasa sakit, fenilpropanolamine HCl yang memiliki aktivitas sebagai dekongestan untuk meringankan kemacetan hidung, dexchlorpheniramine maleat yang bertindak sebagai antihistamin atau anti-alergi. Selain itu, obat ini juga mengandung zat aktif dextromethorphan sebagai antitusif untuk meredakan batuk dan gloril guaiacholate yang digunakan sebagai peluruhan ekspektoran atau dahak. Dengan demikian, obat ini dapat digunakan untuk meredakan gejala flu yang disertai dengan demam dan batuk dengan dahak. 4. Alpara. Alpara Caplet adalah obat batuk dan pereda flu dengan paracetamol, fenilpropanolamine HCl, chlorpheniramine maleate, dan dextromethorphan HBr. Dextromethorphan HBr sebagai antitufisif yang dapat menekan refleks batuk. Paracetamol digunakan sebagai pereda demam dan sakit kepala. Fenilpropanolamine HCl digunakan untuk mengobati gejala hidung tersumbat. Chlorpheniramine maleat bekerja sebagai antihistamin atau anti-alergi sehingga obat ini digunakan untuk mengobati gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin disertai dengan batuk. 5. Paratucin. Paratucin adalah obat dengan kandungan noscapine, chlorpheniramine maleate, glyceryl guaiacholate, paracetamol, dan fenilpropanolamine HCl. Paratucin digunakan untuk meredakan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan bersin disertai dengan batuk. Noscapine sebagai antitufisif yang dapat menekan refleks batuk. Paracetamol memiliki efek untuk meredakan demam dan penghilang rasa sakit. Chlorpheniramine maleate yang berfungsi sebagai antihistamin anti-alergi untuk meredakan gejala alergi seperti bersin. Glyceryl guaiacholate digunakan sebagai ekspektoran atau dahak sehingga dapat meredakan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan bersin disertai dengan batuk.